Pasa fuego para marcar la punta en esta parte del pétalo. Necesitamos cinta satinada rojo vino, cinta satinada verde, accesorio decorativo, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta roja por su lado opaco, aplica silicona en una de sus puntas y dóblala hacia el centro, tocando el borde. Aplica silicona en la punta del otro extremo. Dóblala hacia el centro, tocando el borde. Voltea el trabajo. Tienes la forma de una pirámide. Aplica silicona en la punta de un lado. Dobla hacia el centro y pegar. Aplica silicona en la punta del otro lado. Dobla hacia el centro y pegar. Pasa fuego para eliminar los hilos. Aplica silicona en su parte central. Y doblar en dos para pegar. Pasa fuego para marcar la punta en esta parte del pétalo. Y con las pinzas sujétalo para sellar con el fuego. En total son 10 pétalos. Vamos a unirlos. Aplica silicona en uno de los lados del pétalo. Y colocar al lado del segundo. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con todos los pétalos. Presiona para que pegue bien. Si te queda muy abierto, aplica silicona en el centro.
y manténlo cerrado unos segundos para que pegue. Coloca el accesorio decorativo. Para la parte posterior haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde. En su parte opaca, dobla en dos formando una V. Pasa el lado derecho hacia atrás. Queda en forma de una casita invertida. Gira el trabajo. Hacer doble pliegue en la derecha. Hacer doble pliegue en la izquierda. Y dobla todo hacia atrás. Sujeta con las pinzas y pasa el fuego para que selle. En total son 5 sépalos. Los unimos por sus lados hasta cerrar el círculo. Agrega un pedazo de alambre a la cadena del aro. Y pégalo en la flor. Pegar los sépalos. Aplica silicona por su lado opaco. Y para terminar, toma un pedazo de cinta verde de 2 por 2 centímetros. Doblar y cortar con la forma de un semicírculo. Abrir y sellar su borde. Pegar en el centro de los sépalos. Si te gustó el video, apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!